Les voleurs de printemps de Catherine Andrieux. Je n'en reviens pas. Je ne m'y fais pas. Voir un homme de 50 ans, un homme déjà vaste de souvenirs, dire sans détour qu'une fille de 18 ans est plus belle qu'une femme. Et qu'ils le disent sans frisson de honte, avec cette tranquille fierté qu'on porte comme un talisman contre le temps. Se croire encore jeune en posant les yeux sur une source qu'on imagine vierge, intouchée, inusable. Je vois ses regards qui s'aiguisent sur la peau encore neuve, ses pupilles qui rayent l'almanach pour ne garder qu'une seule saison, celle où tout commence, tout est promesse, rien ne résiste. Voilà ce qui me soulève le cœur. Ici, la beauté a pour seuil 18 ans, une jupe trop courte, un sourire trop franc. La beauté ne souffre ni la cicatrice, ni le pli, ni la patience, ni la morsure du temps. Elle est une denrée, une épice pour fantasmes grisâtres, une viande promise à qui sait payer de quelques mots poétiques ou du scintillement d'un bijou en or. Freud et Lacan avaient déjà mis cela à nu, que l'adulte porte au fond des poches la cendre tiède de sa propre enfance, et que le désir se niche précisément là où la loi lui interdit de poser la main. L'homme veut ce qu'il n'a pas le droit de vouloir. Il palpite pour ce petit objet perdu qu'il façonne intact, sans faille, tout juste bon à combler son gouffre. La jeune fille devient ce miroir du manque, ce leurre confortable. Tant qu'elle est belle, je ne vieillis pas. Tant qu'elle me regarde, ma main ne tremble pas. Et moi, femme, je vois cela comme on scrute la racine d'une gangrène. Je vois la société qui se targue de protéger l'enfance, qui déclame ses principes au balcon, mais qui, sous le velours, offre la chair tendre de l'adolescente en pâture au désir public. On nous assène que c'est normal, qu'elle est majeure, qu'elle est consentante. Et pour vernir la faute, on convoque Nabokov, qu'on cite à la volée pour se donner des allures de poète. Mais on oublie que Nabokov n'absout pas un beurre. Il le peint grotesque, pathétique, ridicule de cruauté et de veulerie, jamais amoureux. Je vois la beauté piétinée, raclée jusqu'aux nerfs. Je vois les femmes qu'on rejette dans l'ombre, sitôt leur peau fêlée, sitôt leur ventre marqué d'un enfant, sitôt leur rire trop fort. Et je sais bien que sous l'encens de la jeunesse se tapit la peur, gigantesque, peur de la vie, vraie, celle qui rit de la joue, qui creuse l'œil, qui exige du courage pour aimer, encore quand l'éclat a fui. Mais l'homme pressé veut le neuf, la source claire, la rosée sur la cuisse, le rire sans mémoire. Il veut la beauté comme un jouet, dans le sang à peine mûr, une expérience qu'au modèle à son goût. Il croit que la jeunesse de l'autre repoussera l'effritement de sa propre chair. Je ne pardonne pas, je n'admire pas, je ne contemple pas ces filles comme on contemple une femme. Je les regarde comme on veille une fleur dans un terrain vague, fragile, ignorante encore de la main qui viendra l'arracher. À ces hommes, je dirais, qu'as-tu fait de ton âge? Où as-tu perdu ton courage? Pourquoi détourner les yeux d'une femme qui sait? Pourquoi refuser le vin profond pour sucer la rosée? Voici, le crime invisible. Une société qui se rengorge de morale, mais vend le corps mineur dans chaque pixel, dans chaque danse captée à la volée. Une société qui punit la main, mais engraisse le regard, qui joue la Vierge offensée tout en caressant la tentation sous la table, qui dégouline de spots publicitaires et de rouge à lèvres pour lycéennes, et qui ferme pudiquement les rideaux quand le scandale frappe. Elle compte les années comme on compte les munitions avant la battue. 16 ans, 17 ans, 18 ans, l'heure de chasse est sonnée, le piège se referme. Moi, je refuse ce théâtre. J'ai porté mes saisons, mes fièvres, mes nuits, mes chutes, mes sursauts. Mon corps ne promet plus, il prouve. Il n'est pas neuf, il est fort. Il est large de souvenirs et de baisers qui ne s'excusent pas. Il ne ment plus, il n'attend plus qu'on l'aime, il exige qu'on le rencontre debout. Alors je le dis, laissez les jeunes filles, qu'elles vivent leur rire maladroit, leur amour fragile, qu'elles cassent leur cœur contre d'autres cœurs de leur âge, qu'elles apprennent sans vos pommes sur leur taille,
sans votre souffle dans leur cou. Tournez-vous vers celles qui n'ont plus peur du miroir, celles qui vous voient pour ce que vous êtes, des hommes. Et si cela vous effraie, tant mieux. Aimer vraiment est une crainte plus noble que celle de vieillir. J'écris pour celles qu'on rêve trop jeunes pour savoir dire non. J'écris pour celles qui savent dire non et dont le non claque plus haut que vos soupirs. J'écris parce que la beauté n'est pas la rosée, elle est l'arbre, la racine, la sève lente et dure. Elle est ce que la vie sculpte quand elle a creusé profond, quand elle a tout pris et tout donné en retour. Je n'en reviens pas, et je ne m'y ferai jamais. Et tant qu'il me restera une syllabe, une phrase, un râle de colère, je la déposerai comme une lampe allumée sur vos visages, vous, les amateurs de jeunesse, qui détestez vos propres années, vous, les faussaires du mot belle, qu'on vous voit trembler nus, incapables de cacher la peur qui vous ronge.